Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аоппозициа дҵаны иқәнаргылоит атәыла ахада ԥхьатәара ицара. Аҟәа имҩаԥысит апартиа «Амцахара» аизара ду. Аоппозициа рыдҵаҟаҵарақәа ҵаҵӷәыдоуп, аветерантә еиҿкаара «Аруаа» аизара иалахәыз рҳәамҭа. Сынтәатәи ашықәс Омар Беигәа ишықәсны ирылаҳәоуп ҳтәылаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ ипоезиа ахәылԥаз. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду. Аамҭак азы аҳҭнықалақь аҿы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә хеилак «Аруааи» жәлар ракзара афоруми атәыла ауаажәлар рызлахәыз аизара мҩаԥыргеит. Аполитикатә партиа «Амцахара» изаамҭанутәи абыжьбатәи аизара ду ахь ааԥхьара рыман Аԥсны иҟоу апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аизара иалахәын 600-ҩык аделегатцәа. Рықәгыларақәа рҟны иалацәажәон ареспублика асоциал-економикатәи аполитикатә иҭагылазаашьа. Иара убасгьы аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба ихатә гәаԥхарала ԥхьатәара ицара азҵаара шьҭыхын. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду ааиртит уи ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа. Иара иқәгылараҿы иҳәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥиго аполитика ишаҿагыло. Ҩышықәса иалагӡан Аԥсны анапхгара азҭо ауаажәлар ирыхәаша акгьы ҟарымҵеит ҳәа агәаанагара имоуп Алхас Кәыҵниа. На протяжении двух с лишним лет мы подвергаем критике власть, называя конкретные претензии. Но власть и сам президент выбрали неадекватную реальной ситуации тактику. Вместо исправления допущенных провалов или хотя бы аргументированных ответов на критику, они впали в несознанку. Они делают вид, что не понимают, в чём конкретно оппозиция обвиняет президента и его окружение. И скармливают обществу какие-то смешные прожекты, замешанные на лжи и полном игнорировании существующих реалий. Мы неоднократно проявляли суть своих претензий. Мы уверены, что если режим Хаджимба продержится до 2019 года, то эти процессы станут неисправимыми, и этого достаточно для законного требования отставки президента. Аизара ду аҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон аҳәынҭқарра зну амҩа шиашам, ауаа рыԥсҭазаара уадаҩхеит ҳәа. Ҳазынтәык ҳагәы иалоу акы заҵәык ауп. Иарбану ҳагәы иалоу? Ҳаԥсны алахьынҵа ииашамкәаны амҩа иахьықәу. Убри ариашара. Ажәа ԥшӡала ауаҩы ииҳәо ахә уршьаӡом. Ажәа аԥшӡа аниҳәа, ииҳәаз иажәа наигӡозар. Аҳәынҭқарра ахадара днеиаанӡа абри ауаҩԥс убас еиԥш ажәа ԥшӡақәа иҳәон, абри Аԥсны данахагыла, ҳлахьынҵа даара ишкәакәоуп, зегь рыла ҳаиқәшәоит ҳәа. Аха уи ииуа аабом. Ажәлар абра аҽаҩсра иҟалаз аганахьала аишьцәа имеицәажәо аҟынӡа инеибац. Уара азарплата ҳаиҭоит, ҳпенсиа иациҵо шәызҿу закәи рҳәеит. Ишааиуаз имчқәа дахит. Иациҵо имоуит. Уара апенсиа иациҵоит, аха априбыль ҳәа акы ыҟоуп, хәыҷык економика здыруагьы идыруеит ҳәа ишыздыруа. Уара иумырҳар, ари Урыстәылан иҳауа ҳара ацхыраара аԥара ҳәа, уи ушьҭахьтәи иргаӡом, ацхыраара иурҭаз азарплатаҵәҟьа идәықәуҵар уи анцәа нас иуҭоит. Дызҵоу аидара анизышьҭымха, ажәлар ирыхәҭоуп атәы анизықәымҵа. Иахьа ара шаҟаҩ ыҟоу жәбо, адәахьы иҵагылаз ракәхап, ари иуаажәлар ракәӡами? Ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥҳәыс» аполитикаҿы анапхгаҩы Ирина Агрба лықәгылараҿы илҳәеит Аԥсны анапхгара русура ԥсыҽуп ҳәа ишылыԥхьаӡо. Власть опирается на раскол общества. Это, я подчеркиваю, её философия, её идеология. Это ей выгодно. Глава государства — источник раскола с четвёртого года. Его окружают и консультируют подхалимы, расколовшие сначала интеллигенцию, а затем народ. За обманом, реформами и переменами началось разрушение государственных устоев. Клановое правление. Хотите сказать, что нет? Беспредел, мракобесие, самосуд, налоговое удушение, Ни экономики, ни мира в обществе. Афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа иқәгылараҿы хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит иахьатәи Аԥсны анапхгара ирзыҟамҵаз ҳәа ииԥхьаӡо. Мы не реваншисты, мы не больны властью, мы не хотим, в отличие от вас, должностей любой ценой. Поэтому я заявляю следующее и готов это продублировать в парламенте, в Общественной палате, в Совете старейшин, подписать обязующий документ. Если президент Хаджимба досрочно сложит с себя полномочия президента, не доводя ситуацию в стране до эксцессов, то я, Бжания Аслан Георгиевич, не буду выдвигать себя в качестве кандидата в президенты на следующих после его отставки выборах. Это заявление не является эмоциональным. Аизара ду аҿы иқәгылеит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи апартиа «Амцахара» ахаҭарнакцәа. Атәыла анапхгаҩы ԥхьатәара дцароуп ҳәа иазгәаҭоуп аизараҿы ирыдыркылаз арезолиуциа. В случае, если Рауль Джумкович Хаджимба не услышит наш призыв и не примет решение о досрочной добровольной отставке с поста президента Республики Абхазия, мы вместе с блоком оппозиционных сил объявим о народном сходе, который состоится в городе Сухум 15 декабря 2016 года. Аизара ду аделегатцәа ари арезолиуциа еицҿакны ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит ҳдырраҭарақәа руак аҿы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә хеилак «Аруааи» жәлар ракзара афоруми атәыла ауаажәлари иахьа Аҟәа аизара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын 1000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Дара рықәгыларақәа рҿы ирҳәон атәыла ахада имҩаԥиго аполитика адгылара шарҭо атәы. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аизара иалахәыз декабр 1-2 рзы Москва имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла Ахада Владимир Путини Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылараҿы Аԥсны Ахада ақәҿиарақәа еизеиӷьаршьеит. Ирҳәеит атәыла анапхгара имҩаԥырго аполитика адгылара шазыҟарҵо. Иара убас иазгәарҭон Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аицәажәара, аизыӡырҩра шаҭаху. Аполитикатә мчрақәа рыбжьара иҟоу аимак-аиҿак ӡбашьа мҩас иамоу акызаҵәык ауп. Аицәажәара, иаарту адиалог, уи амҩала зеиԥш гәаанагарак азкылсра. Уи азын иҟоуп апарламент, иҟоуп ауаажәларратә палата, апартиақәа рԥызацәа ргәаанагара ахьеибырҳәаша ателехәаԥшратә программақәа. Иҟоуп аҳәынҭқарра ахада иҿы иаԥҵоу аконсультациатә хеилак. Иашоуп, иҟоуп макьана агхақәа, инагӡаны иӡбам аекономикатә, асоциалтә, азинтә зҵаарақәа, аха урҭ зымҩа инаԥхьакны аӡәгьы иқәимҵеит. Аамҭакала Аҟәа имҩаԥысуаз аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду аҟны излацәажәоз азҵаара дазааҭгыло, аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аимак-аиҿак ҳаҟәыҵны аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы Аԥсны жәлар аӡәык иеиԥш еидгылар шакәу. Аҳәынҭқарра аргылара. Аха уи ҵәыҵәҟәы дууп. Уи ус аҳәынҭқарра ҳзыргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳанаҭом. Убри азыҳәан зегьы иаҳдыруазароуп. Уагь иахьа итәаны сара сус зыӡбо, ара иҟоу ҳауаажәлар зегьы аӡә ҳауп. Ԥсыхәа ҳамаӡам. Аӡә акы даҿны, даҽакы уск акгьы даҿны, ҳаҳәҳәо еиқәшәаны аҳәынҭқарра аргыларахь ҳхы ҳмырхар, иахьа абри дызлацәажәоз Владимир Константин-иԥа Москва сцарагьы уи хырԥшӡагахоит. Иҟалароуп аилибакаара, иҟалароуп аизыӡырҩра, азакәан ацныҟәара. Аизара иалахәыз иазгәарҭон Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара ҳара ҳҳәынҭқарра азы аҵак ду шамоу, уи пату ақәымҵара шыгха дуу. Декабр 1-2 рзы Москва имҩаԥысраны иҟоу Урыстәыла Ахада Владимир Путини Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара аан ирылацәажәараны иҟоуп ҩ-ҳәынҭқаррак рзы хра злоу азҵаарақәа. Ишәгәаласыршәарц сҭахуп, 10-жәохә шықәса раԥхьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ашьаарҵәыра иалҵны, иаҳкреи иаҳшьҭреи ҳәа. Амацәаз ахы ҳҭакны ҳанрымаз, урыс политикк изакәызаалак ажәа ҟәандак Аԥсни аԥсуааи рзы ҳәа џьара кьыԥхьк аҿы иаирбар, абни ҳашьҭалан иԥшааны. Убри дызусҭазаалак ихьӡ шаҟа ишьҭаҳхуаз. Иахьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарразы амҩа дуқәа аато ианалага, адунеи аҿы еицырдыруа аҳәынҭқар дуӡӡа, адунеи зегьы аполитикатә зҵаарақәа зӡбои, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада Владимир Путини ҳАԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиқәшәара аныҟоу аҽны, шьоук арахь тәаны, даҽа шьоук нахьхьи итәаны, сара ус сгәы иаанагоит, аԥсуа ҵас амҩа иқәлоз ианакәзаалак имҩагьы ҩырҵәаӡомызт. Ҳажәлар рнапы абас ҟаҵаны, ҳбираҟ иану ҳнапы арҩызоуп. Ари ааныхны абас ҳнапы ҟаҵаны, ҳҳәаркьиуа ҳҟамларц азыҳәан ҳажәлар шьҭыҵырц, ҳажәлар ршьапы иқәгыларц иҭахуп. Абри зегьы иреиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, абри шәазхәыц. Аԥсны анапхгара имҩаԥырго аполитика иадгылоу реизараҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәыла аҿиара амҩа ишану. Уи рныԥшуеит аекономикеи, атуризми, аҵарадырреи уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә хеилак АРУАИ жәлар ракзара афоруми атәыла ауаажәлар излахәыз аизара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит ԥхьаҟатәи ҳдырраҭарақәа рҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа усутә визитла Москваҟа дцеит. Декабр 1-2 рзы имҩаԥысуеит Урыстәыла Ахада Владимир Путини Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа алацәажәараны иҟоуп ҩ-ганктәи аусеицура иқәнаргыло азҵаарақәа жәпакы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ноиабр 24, 2014 шықәса рзы Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра анагӡашьа азҵаарақәа. Аицәажәарақәа раан ахшыҩзышьҭра ҷыда аҭахоит Аԥсны асоциал-економикатә усхк арҿиаразы Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара амеханизм аусура аиӷьтәра, иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра азинтә база арҭбаара. Егьырҭ ажәабжьқәа. Сынтәатәи ашықәс зыԥсҭазаара иалҵхьоу ҳџьынџьуаҩ, апоет, аҵарауаҩ Омар Беигәа ишықәсны ирылаҳәоуп ҳтәылаҿы. Аԥсны азышәаҳәаҩ Омар Беигәа диижьҭеи сынтәа ҵеит 115 шықәса. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ ипоезиа ахәылԥаз. Уи иалахәын Ҭырқәтәылатәи иааз ҳџьынџьуаа. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Уастәылаҿы сыԥсында, уацәынцәала сыбзазааит, уара убара сбеиԥшымзар, џьашьацәгьала сыбзазааит. Аԥсуа анцәа ҽын адәы дзықәиҵаз дԥишәаларц азоуп ҳәа иҩуан Омар Бегәаа, иара убасгьы, хшыҩла шәықәԥала шәарԥшӡоит, схы иҭоу Аԥсны уара уоуп ҳәа. Ԥсра зқәым уи иажәақәа ашәышықәсқәа цацыԥхьаӡа еиҳагьы аамҭа иашьашәалахоит. Омар Бегәаа дреиуоуп зегь реиҳа ицәгьаз аамҭа хьанҭақәа раан сара сыԥсуоуп ҳәа зыбжьы ҭыганы изҳәоз. Омар Бегәаа, ари Ҭырқәтәыла инхо аԥсацәа рзыҳәан рдоуҳатә культура аҟны алидерс дыҟан. Ҳара данаҳдыр, ҳаргьы ҳҳәеит, ҳаргьы ҳлидер иоуп. Избанзар, убысҟак ирҿиамҭақәа, иара ихатәра, иара ауаа рызнеишьазы иҟаиҵақәаз ауаҩы ихашҭыртә дыҟам. Имырӡӡакәа ацқьара иацклаԥшны, аԥсшәа иахӡыӡаауа иалацәажәоз иҭаацәара ирыбзоураны, Омар Бегәаа дшыхәыҷӡаз абызшәа гәыбылра икуеит. Уи абзиабара анаҩстәи иԥсҭазаара зегьы ҵакысгьы иаиуеит. Омар Бегәаа дахьыҟазаалакгьы илшоз зегь ҟаиҵон аԥсуа бызшәа аӡыргаразы. Аусурақәа мҩаԥигон Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа аԥсшәа шьҭырхырц, рҭоурыхтә ԥсадгьыл иазхьаԥшырц азы. Сара имаҷымкәа сныҟәахьеит атәым ҳәынҭқарра рахь. Иналаршә-ааларшә акәымкәа, избон аԥсацәа. Англиа избеит, Лондон, Германиа, Палестина, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы. Зегьы ирҳәоз акы акәын. Омар Бегәаа Анцәа дҳаиҭеит ҳәа. 1867–78 шықәсқәа рзы Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа ахҵәара зықәшәаз Омар Бегәаа иабшьҭра Абжьаҟәа иқәҵаз иреиуоуп. Иара диит 1901 шықәса рзы. Дышқәыԥшӡаз ԥсабарала илаз абаҩхатәреи агәырҵҟәыл бзиеи ааирԥшуа далагеит. Омар Бегәааи аԥсуа ҵарауааи аимадара рыбжьан, урҭ асалам шәҟәқәа еимырдон. Аҵарауаҩ ихаҭа иакәзар, Аԥсныҟа знызаҵәык акәын данаахьаз. Уи ахҭыс ҟалеит 1975 шықәса рзы. Аиԥыларақәа раан аҵарауаа рылацәажәон Аԥсны аҭоурых инаркны ҳаамҭазтәи, уи асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа рҟынӡа. Еимырдоз асалам шәҟәқәа зегьы рҿы иара шамахамзар аҳәара ҟаиҵон, аԥсуаа рбызшәа дмырӡырц, ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсшәа ҩныҩуа иҟаларц азы. Артхәы змам асалам шәҟәқәа рҿы хырхарҭа рацәала излацәажәо азҵаарақәа даҽазныкгьы ишьақәдырӷәӷәоит аҵарауаҩ Аԥсны аԥеиԥш дшазхьаауаз. Ҳџьынџьуаҩ Еқрем Хышба Омар Бегәаа иқыҭа далҵит. Еқрем Омар дихаануп, иара дхәыҷын, аха уи ибзианы дигәалашәоит. Ҳхы ишьышьуан, шәышԥаҟоу иҳәон, егьиуан иаԥсшәа, ҭаҳмада бзиак, дҟаландаз шуҳәо даан, игыз акымзарак аамызт. Есқьынаагьы дызбаландаз уҳәо, амра иҿаԥха даан. Аха ҳразҟы иамкит, иара ихәыҷқәа ррыԥхьара амшала ласы дықәҵит уа. Истамбул ахь деихеит. Уи ашьҭахь ҳара нас ҳҩыҵаӡацыԥхьаӡа иҵегьы хәыҷык ҳҩадухацыԥхьаӡа ҳаргьы адәахьы ҳакит. Уажәы зны-зынла санхәыцлак схы сазгәаауеит. Ус акәымкәа, уахи-ҽни ианаасгәалашәуа, сахьихьӡуа џьа даҟазар, ишьамхы снаватәар, ииҳәо саҳалар, иахьа игәныскылашаз рацәахуан, иахьа ара иҵегь ишәасҳәоз акаларын. Уи са салыхәдахеит. Омар Бегәаа 2001 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит. Иара даныԥсы ашьҭахь Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аԥсни аԥсуааи рзышәаҳәаҩ Омар Бегәаа иҭынха гәыблыла иахылаԥшуеит иара имузеи аҟны. Ԥхьаҟа хықәкыс иҟоуп еилшәарада иусумҭақәа зегьы араҟа реизакра. Иазгәаҭатәуп иаарласны аҳәынҭқарратә университет ахыбраҿ иаатраны ишыҟоу Омар Бегәаа иҭынха аҭҵаара иазку аҭҵаарадырратә конференциа. Уи мчыбжьык имҩаԥыслоит. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атуризм аҿиаразы иҳәынҭқарратәым аиҿкаара аӡыргара мҩаԥнагеит ахәаахәҭратә ааглыхратә палата. Аиҿкаараҿы ацхықәкы хадас иамоуп Аԥсны атуризм арҿиара знапы алаку аиҿкаарақәа зегьы русура аҳәаақәҵара. Иара убасгьы еицырзеиԥшу азҵаарақәа рыӡбара. Аԥсны ахәаахәҭратә ааглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа иҳәеит ари аиҿкаара аԥҵара атуризм аҿиараҿы иҿыцу ашьаҿа акәны ишиԥхьаӡо. Аԥсны акурорти атуризм рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ иқәгылараан иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿы есааира рымҽхак аҽшарҭбаауа атуризм аусхк аҿы ауааԥсыра ирыдыргало амаҵзурақәа. Асҭамыр Ахба иажәақәа рыла, атуризм азы аиҿкаара ҿыц цхыраагӡа духоит аусеицура аҳәаақәҵараҿы. Необходимо такие союзы, ассоциации, объединения создавать в соответствии с законом о туристской деятельности, так как мы с вами знаем, туризм из года в год обновляется, из года в год к нам туристы приезжают, и потоки увеличиваются, и из года в год мы должны улучшать качество оказываемых туристских услуг. На территории Абхазии также за последнее время, вы видите, объекты показа увеличиваются. Это и направление Восточной Абхазии, и в Западной Абхазии. И сегодня вот мы услышали, кто будет возглавлять и представлять союз, Тарба Тенгиз. Он ранее также работал в сфере по курорту и туризму, представлял отдел информации, рекламы. И сегодня также презентует на всех международных площадках, те, куда нас допускают. Вы знаете, сегодня статус нашей страны, да, мы признаны государством, но есть такие организации, где нас не допускают и где нам трудно говорить о наших рекреационных ресурсах, вообще о туристских услугах. Но создавая такие площадки, я думаю, что и государство, и общественность, и представители турбизнеса будем обсуждать проблемы и пути решения те или иные задачи, которые мы перед собой будем ставить. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ардашьыл Џьумка-иԥа Ҵәыџьба. Аԥсны алахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла, иҩызцәа дрывагыланы ампыҵахалаҩ иқәцаразы. Аидысларақәа раан иааирԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы Ардашьыл Ҵәыџьба ианашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа агәымшәаразы амедал. Ардашьыл аибашьра ианалагоз инаркны аԥхьаӡа иаҿагыланы, ихы дамыӷьӡаӡакәа, ихы дацәымаашьаӡакәа, ҿеиҳәа игылаз ҷкәыноуп. Нас аибашьра ианалага иаразнак дасны нас иҟаиҵоз дақәымшәогьы оппозициақәак бактәу, ани бактәу, ари бактәу ҳәа ас ҳаннадәықәла, нас аԥхьатәи Кәачара акәхеит, аԥхьатәи амшқәа уаҳа уабацагәышьоз, Кәачара иаҳкын, уаҳа ицеит Ҷлоу сменалагьы абас иааҟаҵаны. Арадыҟәа ицеит, иаҳа-иаҳа ишәарҭоуп ҳәа иахьаҟаз аҭыԥқәа рахь дцон иара. Атрасса анԥаҳҵоз убра ҩаха-ҩымш ҳацәаӡамызт, ана ҳгылан, ара ҳгылан, последний цхинҵҟар ҳгылан, шаанӡаӡа аколоннагьы аауан, аколонна атрасса шԥаҳцоз рыздырӡомызт. Дгылан абас, дгылан, шәыҽкажьны шәхыс, иара дгылан, ҟәыҟәыҟәыҟәра. Ну, аколонна зегьы-зегьы аанкылан уа. Аколонна зегьы аанаҳкылеит, инҳарҵәеит, икит. Изхысҳәаауа, убрагьы ихаҵара ааирԥшит, цәгьалаҵәҟьа иӷәӷәаны. Цагьара ҳанақәлоз, хаз уахь дҳацуп, ануаа рхәы. Хаз уахь дҳацуп. Иахьа Очамчыра араион Мыркәыла ақыҭан иаадыртит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларахьтәи афронт аҟны иҭахаз гәыԥҩык аказакцәа рбаҟа. Уи иалахәын аибашьра аветеранцәа, ауаажәлар, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи аԥсуа еибашьцәа раасҭа акыр аԥыжәара змаз аӷа ирылшоз ала ааха ирҭон апартизантә гәыԥқәа еиҿкааны. Аамҭа цацыԥхьаӡа абџьар зкыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхыԥхьаӡара еизҳауан. Еиҿкаахеит аротақәа, абаталионқәа, аполкқәа. Имаҷҩымызт Аԥсныҟа хатәгәаԥхарала иааны еибашьуаз рхыԥхьаӡарагьы. Дара ҳаибашьцәа ирывагыланы агәымшәареи рхаҵареи аарԥшуа еибашьуан еиуеиԥшым ахырӷәӷәарҭақәа рҿы. 1993 шықәса ноиабр 30 рзы Маркәыла ақыҭа ақырҭцәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа руак аҿы ԥырхаҵарыла иҭахеит хәҩык аказакцәеи Ҟабарда-Балкариантәи иааны хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз гәыԥҩык аибашьцәеи. Афырхацәа рыхьӡ анаунагӡатәразы Аԥсны иҟоу аказакцәа ирыӡбеит рҩызцәа ахьҭахаз аҭыԥ аҿы абаҟа аартра. Ноиабр анҵәамҭазы аибашьра ашьаарҵәы аналагылаз, абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы иҭахеит 11 уаак. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы хәҩык аказакцәа, акабардинеццәа, Саида Делба, ҳаиҳабацәа изларҳәо ала, иара ус, иара убас Мыркәыла аҷкәынцәа. Абри Очамчыра араион аказакцәа реиҳабы Семионов Иван Гаврил-иԥа ибзоурала абри аҭыԥ аҿы иҭахеит ҳәан аказакцәа иҳаргыларц ҳаӡбеит абри ижәбо акрест. Ари аиҿкаара даарагьы мариамызт, ари ҳацхрааит Аԥсны аҵаҩцәа, аибашьра иалахәыз акомандирцәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит иаадыртуаз абаҟа амҵан, иааҭгылеит иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон, иага аамҭа царгьы Аԥсны ахьыԥшымреи аиааиреи зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡ хашҭра ақәымкәа ишаанхо. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, 1992 шықәса ноиабр 30 рзы Мрагыларахьтәи афронт аҿ ҳаибашьцәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа руак аан дҭахеит апоет қәыԥш Саида Далԥҳа. Ухатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит лара лгәаларшәара иазку адырраҭара. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа ԥхеи аҳауа хьшәашәеи реиласра иахҟьаны амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Уи иахҟьаны уаҵәы ақәыршҩы леиуеит, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр, бжьаратәла 10 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 6 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 8 градуск ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 7 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градус, ҽынла 9 градуск ыҟоуп, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа, Гәдоуҭа уахынла 7 градус, ҽынла 9 градуск ыҟоуп, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.